Tapongko payémílo ager atíngém gerritomane. Édémpé dupamílo tu ngolu sin agerém germang. 10 dinko yubla ngonta papeke. Kubo gépénam tapodém agotto létak, agotto gépénam tapo, akidém lakkup létak. Doi daru yongko bonaipé émna. Because norok dun koné sé maku ek din mane besi bat danu mane. Sé geji gedola dungko mopíso. Lonoko. Émpila étíko tani sé mopíso durla duji. Appíngé mépola dupénam. To hello, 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 hello. Hello, dorkok mondoli, bandor mukhia rais. To hello, Mising. To hello, guys. To hey guys, appíng kumríksudung silokké ngok anu video sopé odok, appíng kaladung Comedy Combo YouTube channel odok, silo ngo noluk légapé aipé, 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 aipé mépopénam doying mane bombil gitu. To sémnyémílo sé video sé bétéko deri omapé agodalopé kalík pola. Agodalopé kamílo pé sé asol doying dém kinye. Mane sé doying sé mane ngo oko dokké kísain sé, oko dokké kísain sé, kisu tiyolopé ngo lupiyésung mane édém okum singé kijimang ago. So, sémnyémílo video sém nolu appíngké agomém panam légangé, appíngké doyingém kinnam légangé. So, sémnyém video sém last dopé kapai. Odokpak appíngké doyingém kinné. So, sémnyém let's go, ngolu video dém agodalo kalík.